Bugün sizlere Örgülü Düşler Facebook grubu sahibi Naciye Göktürk Hanım'ın tasarladığı bağlı kalpler örgü modeliyle yapılan bebek patiğinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunun için kullandığım malzemeler Nako Elite Baby adında bir ip kullanacağım. Şöyle 4 numarada şiş kullanacağım. Evet, 34 ilmek çekerek örgümüze başlıyoruz. Evet, 34 ilmek ördüm. Şimdi artırmalara geçeceğim. Başta, sonda ve ortalarda artırmalar yapacağım. Şu an 34 ilmeğimiz var. İlk başta birinci ilmeği örüyorum. Evet, baştaki ilmeğimizi bu şekilde bir tane örüyoruz ve bir kez doluyorum. Daha sonra 15 ilmek örüyorum. Burada artırma yapmış oldum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Evet, 15 ilmek ördüm. Şimdi tekrar bir kez doluyorum. 2 ilmek örüyorum. 1 2 daha sonra tekrar doluyorum ve 15 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ve tekrar bir kez doluyorum ve sondaki ilmeği örüyorum. Evet, ilk sıramız bu şekilde. Sonra arka yüze geçiyorum. Patiğimizi haroşa olarak öreceğiz. O yüzden önde ve arkada düz olarak örüyoruz. İlk ilmeğimi ördüm. Doladığım ilmek var. Gördüğünüz gibi. Bu ilmeği şu şekilde arkadan doğru düz olarak örüyorum. Yani buranın delik olmaması için bu şekilde örüyorum. Sonra yine düz olarak devam ediyorum. Arka yüzde artırma yapmıyorum. Doladığım ilmekleri bu şekilde örüyorum. Evet, yine ortada artırdığım ilmek var. Bunu şu şekilde arkadan doğru düz olarak örüyorum. Evet, bu sırayı bu şekilde düz olarak tamamlıyoruz. Arkada tekrar artırma yapacağız. Yine doladığım ilmek ve son ilmek.
Tekrar dönüyorum. Yine artırma yapacağım. Bu sefer baştaki 2 ilmeği örüyorum. 1 2 ve bir kez doluyorum. Gördüğünüz gibi 2 ilmek ördüm, bir kez doladım. 15 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Evet, 15 ilmek ördüm. Şimdi bir kez doluyorum ve 4 ilmek örüyorum. 1 2 3 4. Evet, 4 ilmek ördüm. Şimdi tekrar bir kez doluyorum ve 15 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. 15 ilmek ördüm. Sonda 2 tane ilmeğim kaldı. Yine bir kez doluyorum ve 2 ilmeği örüyorum. Evet, ikinci artırmamızı yaptık. Arkada yine aynı şekilde bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Doladığımız ilmekler de dahil. Gördüğünüz gibi doladığımız ilmek. Bunu şu şekilde arkadan doğru düz örüyorum. Evet, bu sırayı hiç artırma yapmadan düz olarak sıra sonuna kadar geliyorum. Arkada yine artırma yapacağım. Sıra sonuna geldim. Tekrar arkaya dönüyorum. Üçüncü artırmayı yapacağım. Üçüncü artırma da şimdi baştaki 3 ilmeği öreceğim. 1 2 3. Evet, 3 ilmek ördüm. Bir kez doluyorum ve 15 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. 15 ilmek ördüm. Bir kez doluyorum ve 6 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6. 6 ilmek ördüm ve bir kez doluyorum. 15 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Sonda 3 ilmeğim kaldı. Bir kez doluyorum ve 3 ilmeği örüyorum. Tekrar arka yüze dönüyorum. Bu yüzde artırma yapmıyorum ve bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Üçüncü artırmayı yaptım ve arkaya döndüm. Doladığım ilmek. Burada hiçbir artırma yapmadan bütün ilmekleri düz örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde düz örüyoruz. Sıra sonuna geldim. Tekrar arka yüze dönüyorum. Dördüncü artırmayı yapacağım. Evet, baştaki
4 ilmeği öreceğim şimdi. Başta 1 ilmeği örmüştüm, sonra artırmıştım. Daha sonra 2 ilmek ördüm, artırdım. Sonra 3 ilmek ördüm, artırdım. Şimdi 4 ilmek öreceğim ve dolama yapacağım. 1 2 3 4. 4 ilmek ördüm, bir kez doluyorum ve 15 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Evet, 15 ilmek ördüm. Bir kez doluyorum. Bu sefer ortada da sayı 2 2 artıyor. 2 ile başlamıştık. 4 6 olarak gittik. Şimdi 8 ilmek olacak ortada. Bir kez doladım. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Evet, 8 ilmek ördüm. Bir kez yine doluyorum ve 15 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Evet, sonda 4 ilmeğim kaldı. Yine bir kez doluyorum ve 4 ilmeği düz olarak örüyorum. Evet, dördüncü artırmamız da bu şekilde. Tekrar arka yüze dönüyorum ve baştan sona kadar hiç artırma yapmadan bütün ilmekleri düz olarak örüyorum bu sırada. Yani bir sıra artırma yapıyoruz. Diğer sırada mevcut ilmekleri örüyoruz. Doladığım ilmekleri bu şekilde örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. Görüyorsunuz artırdığım yerleri. Başta, sonda ve ortadaki. Tekrar arka yüze dönüyorum. Bu sefer 5. artırmayı yapacağım. Baştaki 5 ilmeği örüyorum. 1 2 3 4 ve 5. Bir kez doluyorum ve 15 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. 15 ilmeği ördüm. Tekrar bir kez doluyorum ve 10 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Evet, 10 ilmek ördüm. Bir kez doluyorum ve 15 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Evet, sonda 5 ilmeğim kaldı. Yine bir kez doluyorum ve 5 ilmeği örüyorum. 1 2 3 4 ve 5. Evet, yine artırmayı yaptık. Arka yüze geldik. Arka yüzde yine baştan sona bütün ilmekleri hiç artırma yapmadan düz olarak örüyorum.
Evet, bu sırayı bu şekilde yine tamamlıyoruz. Yine bu sırayı tamamladım. Şimdi tekrar arka yüze geliyoruz ve artırma yapıyoruz. Bu son artırmamız. Baştaki 6 ilmeği örüyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 ilmek ördüm. Bir kez doluyorum ve 15 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Evet, 15 ilmek ördüm. Şimdi tekrar bir kez doluyorum ve 12 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Evet, 12 ilmek ördüm. Tekrar doluyorum ve 15 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Evet, son 6 ilmeğim kaldı. Yine bir kez doluyorum ve 6 ilmeği düz olarak örüyorum. 2 3 4 5 ve 6. Evet, 6. artırmamızı da bu şekilde yapıyoruz. Artık artırma yapmayacağım. Önde ve arkada düz olarak öreceğim. Şu şekilde baktığımız zaman şu ipimiz sol taraftayken haroşaları sayacağız. 1 2 3 4 5 6. Şu an 6 haroşamız var. Toplamda 8 haroşa olana kadar önde ve arkada düz olarak öreceğiz. Hiç artırma yapmadan toplam ilmeklerimizi bu şekilde örüyoruz. Evet, artırmalardan sonra toplamda 58 ilmeğimiz var. 6 kere artırma yaptık. 6 artırmadan sonra 2 sıra daha haroşa ördük. Evet, şu ipimiz sol taraftayken saydığımız zaman 1 2 3 4 5 6 7 8 8 sıra haroşa olacak. Evet, taban kısmı bu şekildeydi. Evet, 8 haroşadan sonra bu sırayı baştan sona kadar düz örüyorum. Toplamda şu an 58 ilmeğimiz var. Bu 58 ilmeği baştan sona kadar düz örüyorum şu an. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde düz örüyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. Baştan sona düz ördüm. Şimdi arkaya dönüyorum. Arkada da baştan sona kadar ters öreceğim. Sadece bu sırayı bu şekilde sıra sonuna kadar ters örüyorum. Evet, bu sırayı da ters olarak ördüm. Şimdi önde gördüğünüz gibi düz olarak görünüyor. O yüzden bir sıra düz, bir sıra ters ördüm. 2 sıra düz olması için bunu yaptım. Şimdi tekrar haroşa yapacağım. Şu şekilde 2 diş haroşa daha yapacağım. Önde ve arkada düz örerek 2 sıra haroşa öreceğim. Bütün ilmekleri baştan sona kadar düz örüyorum.
Görüyorsunuz, burası 2 tane düz ilmek var. 2 düz ilmeğin üstünde 2 sıra daha haroşa olacak. Evet, yine şu ipim sol tarafta baktığımız zaman 2 düz ilmekten sonra 2 sıra daha haroşa ördüm. Şimdi ayrım yerlerini yapacağız. Orta kısmını ve kenarlarını ayıracağım. Kenarlarda 23 ilmek olacak. Ortada ise 12 ilmek olacak. Öncelikle 23 ilmeği örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 ve 23. Evet, bu kenarda 23 ilmeğimiz olacak. Ortada 12 ilmeğimiz olacak ve ortaya model koyacağız. Şimdi 23 ilmeğimizi ördük. 12 ilmek sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Evet, 11 ilmek ördüm. 12.'yi bu kenardaki 23 ilmekten bir tanesiyle birlikte öreceğim. Yani yanlarda kesmeler yapacağım. Evet, 11 ilmek ördüm. 12.'yi şu şekilde 2 ilmeği birlikte arkadan doğru alarak örüyorum. Gördüğünüz gibi 2 ilmeği birlikte aldım. Ve şu şekilde hiç öbür tarafa geçmeden arkaya dönüyorum. Baştaki ilmeği örmeden şişime şu şekilde alıyorum. Ve daha sonraki ilmekleri, bu ilmeği sayıyorum şimdi, birinci ilmek oluyor. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve yine 12.'yi yanındaki ilmekle birlikte, ama bu sefer ters olarak, çünkü örgümüzün tersindeyiz, şu şekilde ters olarak 2 ilmeği kesiyorum. Görüyorsunuz, ortada 12 ilmeğim var. Her zaman 11'ini örüyorum. 12.'yi diğer tarafla birleştiriyorum. Tekrar ön yüzüne geldim. Yine baştaki ilmeği örmeden şu şekilde tekrar şişimi alıyorum. Şimdi ortada modeli yapmaya başlayacağım. Modelde başta 3 tane haroşa olacak. Bu ilmeği sayıyorum. 1 2 3. Evet, 3 tane ilmeği ördüm. Bir tane ters örüyorum. Şu 4 ilmekle model yapıyorum. Öncelikle 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir kez doluyorum. Üçüncüyü örmeden alıyorum ve dördüncüyü örüyorum. Ve üçüncüyü dördüncünün üzerinden geçiriyorum. Burada model yapıyorum.
Daha sonra bir tane ters örüyorum. Gördüğünüz gibi sonda 3 ilmeğim kaldı. 2 tanesini örüyorum. Ve son kalan ilmeği diğer ilmekle birlikte kesiyorum. Şu şekilde arkadan doğru düz olarak kesiyorum. Örgünün ön yüzündeyken düz olarak kesiyoruz. Arkadayken de ters olarak kesiyoruz. Tekrar yine arka tarafa dönüyorum. Baştaki ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. Yine burada 2 tane haroşam vardı. Onu düz olarak örüyorum. Önde bir ters ördüğüm vardı. Bunu arkada düz olarak örüyorum yine. Şu üçlü ilmeğim var, modelin olacağı. Bu 3 ilmeği arkada ters olarak örüyorum. 1 2 3 4 ilmeğim kaldı. Bunun 3 tanesini düz olarak örüyorum. 1 2 3 ve son ilmeği yine diğer tarafla kesiyorum. Ters yüzde olduğumuz için ters olarak şu şekilde kesiyorum. Tekrar ön yüze dönüyorum. Baştaki ilmeği yine örmeden şu şekilde şişime alıyorum. 2 tane düz örüyorum. 1 2 bir ters ilmeğim var. Bir tane ters örüyorum. Ve modelin olduğu 3 ilmek var. Birincisini örüyorum. Bir kez doluyorum. İkincisini örüyorum. Doluyorum ve üçüncüsünü örüyorum. Modeli de bu şekilde yapıyorum. Tekrar bir ters ilmeğim var. Modelin sağında ve solunda birer ters ilmeğim var. Sonda yine 3 ilmek kaldı. 2 tanesini örüyorum. Üçüncüyü yine diğer tarafla kesme işlemi yapıyorum. Bu şekilde arkadan doğru düz olarak kesiyorum. Yani her iki yandan birer ilmekle kesmiş oluyorum son ilmekleri. Tekrar arka tarafa dönüyorum. Baştaki ilmeği örmeden diğer şişimi alıyorum. Üç ilmeği düz olarak örüyorum. 1 2 3. Evet, modelin olduğu 5 ilmek var. Bu 5 ilmeği ters olarak örüyorum arkada olduğum için. 1 2 3 4 5. Sonda 4 ilmeğim kaldı. Üçünü düz olarak örüyorum. 1 2 3 ve sondaki ilmeği yine diğer tarafla ters olarak birleştiriyorum. Tekrar diğer yüze geliyorum. Yine baştaki ilmeği şu şekilde diğer şişime alıyorum. 2 tane haroşam var. Onları düz olarak örüyorum. Bir ters ilmeğim var. Yine bir ters olarak örüyorum. Ve modelimizin olduğu 5 ilmek var. Bu modelimiz 6 sırada oluşuyor. Yani bir ön yüzde, 2 arka yüzde. Bu şekilde 6 seferde oluşuyor. Birinci ve ikinci ilmekleri örüyorum. Üçüncü ilmeği örmeden alıyorum. Dördüncü ilmeği örüp üçüncüyü üzerinden geçiriyorum.
ve 5.'yi örüyorum. Modelimiz bu şekilde. Daha sonra bir ters ilmeğim var. 3 ilmek kaldı. 2 tanesini örüyorum haroşa olarak. Sonda kalan ilmeği yine diğer tarafla şu şekilde birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi eksiltmeler bu şekilde. Hem model koyuyoruz hem yanları eksiltmiş oluyoruz. Tekrar arka tarafa dönüyorum. Buradaki ilmekler 13 tane kalana kadar bu şekilde eksiltme işlemine devam edeceğiz. Modeli de aynı şekilde yapmaya devam edeceğiz. Yine baştaki ilmeği aldım. 3 ilmeği örüyorum. Düz olarak 1 2 3 modelin olduğu ilmeklerdeyim. 4 tane. Bunu ters olarak örüyorum. 1 2 3 4. Daha sonra 4 ilmeğim kaldı. Bunların üçünü düz olarak örüyorum. 1 2 3 ve sonda kalan ilmeği yine diğer tarafla örgümüzün ters yüzünde olduğumuz için ters olarak kesiyorum. Tekrar dönüyoruz. Evet, modelimiz ortaya çıktı. 6 sıra oldu. Şimdi tekrar modeli tekrar edeceğim ortada. Evet, yine baştaki ilmeği düz olarak diğer şişime alıyorum. 2 haroşa var. 2 haroşayı örüyorum. Modelin hemen yanında bir ters var. Bir ters örüyorum. Ve 4 tane modelin ilmeği var. Bunu tekrar birinci sıradan tekrar başlıyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir kez doluyorum. Üçüncüyü örmeden alıyorum. Dördüncüyü örüyorum. Ve üçüncüyü dördüncünün üzerinden geçiriyorum. Tekrar bir ters ilmeğim var. Sonda 3 ilmek kaldı. 2 tane haroşa olarak düz olarak örüyorum. 2 ve sondaki ilmeği yine bu tarafla kesiyorum. Şu şekilde arkadan doğru. Evet, kestim. Tekrar arkaya dönüyoruz. Yine baştaki ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. 2 haroşa bir düz görünen ilmeğim var. Önde ters, arkada düz görünüyor. Yine bunu 3 tane düz olarak örüyorum. 1 2 3 ve 3 tane 2 düz ilmeğin ortasında 3 ilmeğim var. Modelin olduğu ilmekler. Bunları ters olarak örüyorum. Bu 3 ilmeği 1 2 3 ve sonda yine 4 tane ilmeğim var. Bunların üçünü düz olarak örüyorum. 1 2 3 ve yine sonda kalan ilmeği diğer tarafla ters olarak birleştiriyorum. Tekrar ön yüze dönüyorum. Evet, patiğin önü bu şekilde, gördüğünüz gibi yanlar kesilmeye başladı. Tekrar ön yüzdeyiz. Yine baştaki ilmeği şu şekilde diğer şişime alıyorum. 2 haroşam var. Onları düz olarak örüyorum. Bir ters ilmeğim var. Bir ters örüyorum. Ve 3 tane modelin olduğu ilmekler var. Birinciyi örüyorum, artırıyorum. İkinciyi örüyorum, artırıyorum ve üçüncüyü örüyorum. Bir ters ilmeğim var. Ve sonda 3 ilmek kaldı. 2 tanesini örüyorum. Ve son ilmeği yine şu
Şu şekilde arkadan doğru diğer tarafla birleştiriyorum. Tekrar arkaya dönüyorum. Yine baştaki ilmeği diğer şişime alıyorum. 3 tane düz olarak örüyorum. 1 2 3 modelin olduğu 5 ilmek var. Bunları ters olarak örüyorum. 1 2 3 4 5. Sonda yine 4 ilmek var. Bunun 3'ünü örüyorum. 1 2 3 ve sonuncu ilmeği yine diğer tarafla ters olarak birleştiriyorum. Tekrar dönüyorum. Yine baştaki ilmeği şu şekilde şişime geçiriyorum. Sonraki 2 haroşayı düz olarak örüyorum. Bir ters örüyorum ve modelin olduğu 5 ilmek. Birinci ve ikinciyi örüyorum. Üçüncüyü örmeden alıyorum. Dördüncüyü örüyorum ve üçüncüyü dördüncünün üzerinden geçiriyorum ve beşinciyi örüyorum. Model tekrar 4 ilmeğe düşmüş oldu. Sonra bir tane ters ilmeğim var. Sonda 3 ilmek kaldı. 2 tanesini örüyorum. Ve son kalan ilmeği yine diğer ilmekle arkadan doğru kesiyorum. Tekrar dönüyorum. Ortada yaptığım model 3 tane olana kadar devam edeceğim. Tekrar baştaki ilmeği örmeden şişime alıyorum. Ve 3 ilmek örüyorum. 1 2 3. Evet, modelin olduğu 4 ilmek. Bunu ters olarak örüyorum. 1 2 3 4. Daha sonraki 3 ilmeği düz olarak örüyorum. 1 2 3 ve son kalan ilmeği diğer tarafla yine ters olarak kesiyorum. Tekrar dönüyorum. Gördüğünüz gibi model 2 tane oldu. Şimdi üçüncüye başlayacağım. Tekrar baştaki ilmeği şu şekilde diğer şişimi örmeden alıyorum. 2 haroşayı düz olarak örüyorum. 1 2 bir ters örüyorum. Ve modelin olduğu 4 ilmekteyim. Baştan ikisini kesiyorum. Bir kez doluyorum. Daha sonrakini örmeden alıyorum. Ve dördüncüyü örüyorum ve üçüncünün üzerinden geçiriyorum. Tekrar 3'e düştü ilmeklerim. Bir tane ters. Sonda 3 ilmek kaldı. 2 tanesini örüyorum. Ve sonda kalan ilmeği yine şu şekilde arkadan doğru kesiyorum. Tekrar arkaya dönüyorum. Yine baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Daha sonraki 3 ilmeği düz olarak örüyorum. 1 2 3. Modelin olduğu 3 ilmek var. Bu 3 ilmeği ters olarak örüyorum. 1 2 3
4 ilmek kaldı. 3 ilmeği örüyorum düz olarak. 1 2 3 ve yine ters olarak 2 ilmeği kesiyorum. Tekrar dönüyorum. 2 4 6 8 10 12 14 15. Evet, burada 13 ilmeğimiz kalana kadar eksiltme işlemine devam edeceğiz. Burada da 3 tane modelimiz olana kadar, şu an 2 tane modelimiz oldu. Tekrar baştaki ilmeği alıyorum. Daha sonraki 2 haroşayı düz olarak örüyorum. Bir tane ters ve modelin olduğu üçlü ilmek. Birinciyi örüyorum, doluyorum. İkinciyi örüyorum, doluyorum. Ve üçüncüyü örüyorum. Bir tane ters ve 2 ilmeği örüyorum. Sondaki ilmeği yine şu şekilde arkadan doğru kesiyorum. Tekrar dönüyorum. Baştaki ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. 3 ilmek örüyorum. 1 2 3. Gördüğünüz gibi modelin olduğu yerde şu an 5 ilmek var. Bunları ters olarak örüyorum. 1 2 3 4 5. Daha sonra 4 ilmek kaldı. Bunun 3'ünü örüyorum. 1 2 3 ve sonda kalan 2 ilmeği ters olarak kesiyorum. Tekrar dönüyorum. Yine baştaki ilmeği şu şekilde diğer şişime alıyorum. 2 ilmek örüyorum. Bir tane ters ve modelin olduğu 5 ilmek. Birinci ve ikinciyi örüyorum. Üçüncüyü örmeden alıyorum. Dördüncüyü örüyorum. Ve üçüncüyü dördüncünün üzerinden geçirip beşinciyi örüyorum. Bir tane ters. 2 ilmek örüyorum. Ve sondaki 2 ilmeği şu şekilde düz olarak kesiyorum. 2 4 6 8 10 12 13. Evet, burada şimdi 13 ilmeğim kaldı. Tekrar arkaya dönüyorum. Baştaki ilmeği yine örmeden alıyorum. 3 tane düz örüyorum. 1 2 3 4 tane modelin olduğu ilmekler var. Bunları ters olarak örüyorum. 1 2 3 4. Daha sonraki 3 ilmeği düz örüyorum. 1 2 3. Şimdi diğer tarafı sayıyorum. 2 4 6 8 10 12 14. Burada yine bir kere daha kesme işlemi yapıyorum. Ters olarak. Ve burada şu an kalan ilmeklerim 13. Her iki kenarda da 13 ilmeğim kaldı. Şimdi düz bir şekilde baştaki ilmeği alıyorum. Artık hiç kesme işlemi yapmayacağım. Düz olarak bütün ilmekleri devam ediyorum. Burayı zaten başta örmüştük ve sonra ileri geri yapmıştık. O yüzden bu şekilde devam ediyorum. Bütün ilmekleri düz olarak
örüyorum. Artık artırma yapmayacağız. Yanlarla birleştireceğiz orta tarafı. Bu şekilde. Artık bu taraftaki ilmekleri de örüyorum. Hiç kesme yapmadan. Yani bütün ilmekleri birleştiriyorum. Her iki tarafta da 13 ilmeğim kaldı. Ortada da 3 tane model oldu. Artık ayak kısmı ortaya çıktı. Evet, patiğimiz bu şekilde ortaya çıktı. Şimdi bütün ilmekleri önde ve arkada düz öreceğiz. Yani bu şekilde önde ve arkada düz öreceğiz. Ve şu şekilde 4 sıra haroşa olarak öreceğiz. Evet, ben 4 sıra ördüm. Gördüğünüz gibi birleştirdikten sonra 1, 2, 3, 4. 4 sıra haroşa ördüm. Şimdi patiğimizin sol tarafı, sağ ve solda şimdi kenar bantları yapacağım. Onlar farklı oluyor. Sol tarafını gösteriyorum şu an. Baştaki 24 ilmeği öreceğim. Şu anda şişimizde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34 ve 38. 38 ilmeğimiz var. Şu anda baştaki 24 ilmeği öreceğim. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. Evet, 24 ilmeğimi ördüm. Şimdi bu tarafta 14 ilmeğim kaldı. Şimdi buradaki ilmeklerimi bekleteceğim ve diğer tarafla örgüme devam edeceğim. Buradaki ilmeklerimi şöyle bir çatal iğne alarak bekleteceğim. Şu şekilde. Tek tek bütün ilmeklerimi dilerseniz iple bağlayabilirsiniz. Ya da misinalı şişle de bekletebilirsiniz. Evet, şu an hepsini çatal iğneye aktarıyorum. Evet, gördüğünüz gibi buradaki 24 ilmeğimi beklemeye aldım. Burada da 14 ilmeğim var. Şimdi burada 13 tane ilmek ekleyeceğim. 14 ilmeğim artı 13 tane daha ilmeğim olacak. Bunun için şu şekilde ilmek ekliyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Evet, 13 tane ilmek attım.
Ve bu ilmekleri yine düz olarak öreceğim. Yani yine haroşa yapmaya devam edeceğim. Normal ilmek gibi bunları örüyorum. (14+13) yani 27 ilmeğim olacak şimdi burada. 27 ilmekle devam edeceğim bu tarafı. Evet, bu şekilde önde ve arkada düz öreceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilmeklerim artmış oldu. Şimdi bu 27 ilmekle örmeye devam ediyorum. Yine önde ve arkada düz öreceğim. Evet, bu şekilde önde ve arkada düz örerek yine haroşa yapmaya devam ediyoruz. Evet, 2 sıra haroşa ördüm. Gördüğünüz gibi 1 2. Şimdi ilk iliğimi açacağım. Baştaki 3 ilmeği örüyorum. 1 2 3. 3 ilmek ördükten sonra bir kez doluyorum. Ve şu 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Evet, bu şekilde ilk iliğimi yapmış oldum. Yine haroşalarıma devam ediyorum. Evet, bu şekilde ilk iliğimizi ördük. Buradaki haroşalar 7 sıra olana kadar önde ve arkada düz örerek yine haroşa yapmaya devam ediyorum. Evet, toplamda 7 sıra haroşa ördüm. Şu an 7 sıra oldu. Şimdi ikinci iliğimi açacağım. Yine aynı şekilde baştaki 3 ilmeği örüyorum. 1 2 3. Bir kez doluyorum ve 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Evet, ikinci iliğimiz de bu şekilde oluyor. Evet, 7 sıra haroşa olmuştu. Şimdi toplamda 10 sıra haroşa olana kadar örmeye devam ediyorum. 10 sıra haroşa olduktan sonra da ilmeklerimi keseceğim. Evet, toplamda 10 sıra haroşa oldu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet, 10 sıra haroşa oldu. Artık ilmeklerimi keseceğim. Burayı bitireceğiz ve diğer tarafa geçeceğiz. Şu şekilde ilmekleri kesiyorum. İlk 2 ilmeği ördüm. Sonra diğerini üzerinden geçiriyorum. Kesme işlemini bu şekilde yapıyorum. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi kesiyoruz. Evet, ilmeklerimi kestim gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Çatal iğneye aldığım ilmeklerimi tekrar şişe geçireceğim.
Burada 24 ilmeğimiz vardı. Bu 24 ilmeğimizi tekrar bu şekilde şişe geçiriyoruz. Evet, 24 ilmeğimi tekrar şişe geçirdim. Bu şekilde örmüştük ve daha sonra bu tarafı örmüştük. Burayı ördüğümüz için arka taraftan devam edeceğim. Bu baş tarafına ipliğimi bağlayacağım. Baştaki ilmeğe bu şekilde ipimi geçirerek 2 kez düğüm atıyorum. Evet, arkadan devam ediyoruz. Yine burada hiç artırma eksiltme yapmadan mevcut bu ilmeklerimizle, yani 24 ilmeğimizle şu şekilde saydığımız zaman yine bu taraftaki gibi 10 sıra haroşa olana kadar bu ilmeklerimizi örüyoruz. Önde ve arkada düz örerek 10 sıra haroşa öreceğiz ve ilmeklerimizi keseceğiz. Bu ayağın, yani bebeğin ayağının sol tarafının patiği, sağ tarafının nasıl yapıldığını da göstereceğim. Evet. Şimdi burayı bu şekilde örerek yine 10 sıra haroşa olacak. Sol taraf için burayı örmüştük. Diğer tarafta artırma yapıp devam etmiştik. Sağ tarafta ise bu artırma işlemini 14 ilmek ördüm ve daha sonra 13 ilmek artırdım. Yani sağ tarafta artırma işlemi yaptım. Diğer tarafı yaparken de sol tarafta artırma işlemi yaptım. Burada 24 ilmek var. Burada 14 ilmek vardı ve 13 artırdım. Diğer tarafta ise 14 ilmekten sonra 13 ilmek artırdım ve daha sonra 24 ilmeği düz olarak ördüm. Yani bantlar her iki tarafta farklı yönlerde. Burada baş tarafta gördüğünüz gibi. Burada ise son tarafta. Evet, yine burayı bu şekilde 10 sıra haroşa örerek keseceğim. Ve patiğimiz bu şekilde oluşmuş olacak. Evet, 10 sıra haroşa örüyoruz. Patiğimiz bitti. Şimdi dikişlerine geçiyoruz. Şurada uzanan bir ipimiz vardı. Öncelikle tabanını dikeceğim. Hemen karşısına batıyorum. Ve ikisini birleştirdim. Şimdi şu şekilde şu aralara batarak karşılıklı patiğimizin tabanını birleştiriyorum. Evet, sırasıyla
Bu şekilde karşılıklı batarak alt tabanını birleştiriyoruz. Bunun ucuna gelene kadar daha sonra da arkasını birleştireceğim. Evet, alt tabanını birleştirdim gördüğünüz gibi. Şimdi şu arkasında yine iğneyi geçirdim. Şimdi arka tarafını birleştireceğim. Yine aynı şekilde hemen karşısına batıyorum. Karşılıklı şu haroşalara batarak her haroşanın başındaki yere batarak birleştireceğim. Birinci haroşa, daha sonra ikinci sıradaki haroşa, şu şekilde aralara batarak yine ikinci haroşa, şimdi üçüncü haroşa, diğer üçüncü, şimdi dördüncü haroşa, yine dördüncü. Bu şekilde birleştirdiğim zaman bütün gibi gözükecek. Evet, bu şekilde altını şuraya gelene kadar karşılıklı batmaya devam ediyorum. Evet, patiklerimizi birleştirme işlemini bitirdim. Gördüğünüz gibi patiklerimiz bu şekilde. Buralara 2 tane düğme gelecek ve düğmeler dikildikten sonra patiklerimiz bitmiş olacak. Gördüğünüz gibi. Bu patikler bere ve hırka ilk defa yayınlanacak. Yani hiçbir yerde yok. Şu an yeni yayınlanacak bu modeller. Yani yeni modeller olduğu için hiçbir yerde yoklar. Çekeceğim diğer videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.